Temizlemäk akţiyasının sırasında, angısı adalıydı bütün dünnedä temizlik gününä, paklanıldı Komradın, Yalpuun öbür tarafı, Tukanäska dolayı, damba hem göl dolayları. Burasında vardı çok gübürlük, başka şeylär. Büünkü gün görerim, ani çuvallar dolu gübürlän, 60, 70, 80 çuval sadecä bu erdän çıktı. Şindi bizim hizmetçilerimiz, ЖКХ hizmetçileri gelerlär burayı, ükledeceklär bu hepsi gübürleri dä getireceklär onnarı, neredä lääzım onnar olsunnar. Kurumnarın çalışannarı dinnenmä günün sırasında kasabayı temizledilär. Biz bu erdä, neredä şindi bulunêrız, Yalpuun taraflarında, iki tarafında da toplêêrız, ne var, ne sıbıtmışlar, insan burada ölä geldi, neylänseydi burayı bu musor, toplêêrız. Büün burada bizdä 80 kişinin üstünä. Biz sanêrız, ani bu akţiya pek islää, zerä lääzım paklamaa, lääzım olsun pak, da insan görsün, bizim uşaklar görsün, ani bizdä diil dolu bokluklan, musorlan olsun her er, ama lääzım olsun pak da sevinelim buna. Komradın primarı Gagauziyanın vatandaşlarına yalvarımnan danıştı, korusunnar kasabayı, komunal hizmetçilerinä dä işi zeedil etmesinnär. İnsana isteerim, yalvarêrım, ani atmasınnar bu gübürleri da baksınnar paklı bizim kasabamızda. Biz kendi kendimizä etiştirämeyecez bu işleri yapmaa sizinsiz. Sanitar akţiyasını kurdu devletin dolay temizliin koruyan kurumu halklararası partnörlarlan hem eredeki kuvetlärlän birliktä. Мы должны собирать, убирать всё, чтобы было красиво. Город должен быть чистеньким. Biz lääzım toplayalım gübürleri, kasabamızı da temizliktä düşer tutalım. İnsan gübürleri erä düşmeer atsın. Kendim görerim, nicä bunu yapêrlar. Было и такое, девочки. Так что надо убирать хотя бы по чуть-чуть. Организовывать надо. Dolay naturanın temizliini her gün temizliktä düşer tutalım hepsimiz birliktä. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.